Massompa ko Puang Allah Ta'ala matturu ko tomatoae. Massompaki ko Puang Allah Ta'ala, madorakaki ko tomatoae. De itarima sompangetta. Mappedecekki ko tomatoatta, de to sompa ko Puang Allah Ta'ala, de gaga engkana. Yang kedua, sempajangnge sibawa sekkae. Sempajangnge sibawa sekkae, wekka 28 narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorangnge. Dari 28 kali disebutkan di dalam Al-Quran, de nengka na de naddappireng parentana sempajangnge sibawa parentana sekkae. Wekka tellumi bawang Puang Allah Ta'ala narampe, maaf, wekka duami bawang Puang Allah Ta'ala narampe parentana sekkae, de nasaddappireng sibawa parentana sempajang. 28 kali mesti bersama. Aga bettuanna? Narekko engka tau massempajang, de napessui sekke'na, de nakkeguna sempajanna. Narekko engka tau napessui sekke'na, de napatettongi sempajanna, de nakkeguna sekke'. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil aziz, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ila akhiril ayat. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Wa qala aidan, "As-salatu miftahul jannah." Wa qala aidan, "As-salatu miftahu kulli khair." Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang terhormat dan kita muliakan bersama, Bapak Camat atau yang mewakili beliau. Yang kami hormati anggota DPRD Kabupaten Pinrang yang sempat hadir. Yang kami hormati Bapak Kapolsek atau yang mewakili beliau. Yang kami hormati Ayahanda Ketua Baznas Kabupaten Pinrang atau yang mewakili, ibu-ibu para anggota majelis taklim yang sempat hadir, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, anak-anak yang maneng, wabil khusus panitia Masjid Al-Muhajirin, Al-Muhajirin, Muhajirin. Saya doakan semuanya tanpa terkecuali yang hadir, mamuarei Puang Allah Ta'ala simata nawerekki adising-disingeng iya maneng, na engkaki pannennungengi pakkasiwiatta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Na iluppa ri esso ri munrinna, na to pada sirenre-renre tama ri lalenna surgana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Sebelum upatterru bicaraku, mello addampekka nasaba addampeng maraja. Engkamma namatti bicaraku de napada bicaratta. Nasaba iyatu bahasana to Wajoe sibawa bahasana to Pinrangnge, maderri tu engka sinrupa-rupa nakia de napada. Maderri engka pada lapalenna nakia de napada teppuanna. Maka upakkulingngi mello addampekka nasaba addampeng maraja, de amma nanapada bahasaku sibawa bahasata. Saya dari Kecamatan Belawa, Kabupaten Wajo. Katenna napau ketua panitia, bukan Sengkang, Belawa. Tetapi saya dilahirkan dan dibesarkan di Sengkang. Saya menempuh pendidikan di Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang, Pondok Pesantrenna Menteri Agama. Berapa tahun saya di sana? Mappammula MI atau SD, MTS, Aliyah, S1, sampai selesai S2, semuanya diselesaikan di Pondok Pesantren As'adiyah. Jadi namo goro-gorona bere-berewe ko As'adiyah wisseng manetto. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Alhamdulillah, napakketotoriki Puang Allah Ta'ala maddeppu-deppungeng ri lalenna iye wenni untuk memperingati Isra nennia Mi'rajna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi pakkutanana, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, tega maega tau narekko to mammeraja dibandingkan ketika kita melaksanakan yang namanya maulid. Pakkutanana, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, tega maega tau narekko to mammeraja dibandingkan ketika kita maulid. Tega maega, Bu? Maulid. Magi na maega ko to mammaulid? Allah. Ah, teni. Secara sepintas lalu, to makkada, iyaro ko maulid, dan memang ketika kita maulid, mega ladde mettoki di mana-mana, dari Sengkang sampai Pinrang, semuanya begitu. Ko to mammaulid je, we, kemanenni. Namo biasa iyaro de nengka nalao masigie, lao to ko mammaulid. Ya. Kemarin sisenna kita melaksanakan Isra Mi'raj, makkita matatta titani, de napada egana. Bukan persoalan karena adanya souvenir yang kita bawa pulang, bukan. Magi pale, iyaro tempona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan. Tempona rijajiang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sininna tauwe ri tana Mekkah, tau mateppe togi, tau de namateppe, tau tau nacaccana keluargana Nabitta. Ketika dilahirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semuanya berada dalam keadaan berbahagia nasaba ijajianna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja na mabela Abu Jahal, Abu Lahab, ketika dilahirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, we, mario maneng, we, jajini anoreku, jajini, mario maneng. Namo iyaro tania to mateppa mario to, jajini Muhammad, mario maneng. Tetapi ketika Rasulullah melaksanakan Isra dan Mi'raj, nainappa ipaddeppungeng ara Quraisy, ipaddeppungeng pendudukna kota Makkah. Tempona ipaddeppungeng pendudukna kota Makkah, maddeppungeng, mabbicara Nabitta, poleka nawennie ifang Isra dan Mi'raj. Menreka ko burae, nainappa ifajokkai iyaro burae, nainappa laoka ri Madinah, nainappa laosika di Betlehem, nappa laosika di Bukit Turisina, nainappa dari Bukit Turisina terus berjalan sampai di Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa saya salat dua rakaat, kemudian naik ke langit pertama, dua sampai langit ketujuh. Kemudian terus ke atas, nainappa ipatarimaika sempajang wekka lima ri lalenna siesso siwennie, kemudian kembali ke Masjidil Haram. Yero napau Nabitta. Tempona napuada iyero adae Nabitta, nigami bawang tau mateppe, wawanna pangulutta Abu Bakar As-Siddiq. Makurangi tau mateppe. Maka di sini poin pentingnya, siapapun yang hadir Isra Mi'raj, wawannaki tu Abu Bakar As-Siddiq. Ya. Wawannaki Abu Bakar As-Siddiq. Jaji, ero pale narekko ibandingkan Isra sibawa Maulid e, na de napada egana tau, aja tu herang, aja tu herang. Nasaba silengeng mettoi teppe e mabbicara. Makanya saya pesankan ke panitia, angkamma na makkada, "We, pajaini mameraja e. Cedde tomi tau." Maderri tu engka makkoro di. Akhirnya engka masigi, ai, aja na. Pada idi moje, idi matollo mabbere jama, idi si melo mameraja, aja na, aja na, aja na. Pasaki, aja. Iyetu cedde e lebbi matanrei onronna naiya megae. Pakkuling peng. Iyatu cedde e lebbi matanre onronna na iya megae. Makanya pannennungengnge pegau'i riasengnge Isra dan Mi'raj. Karena Isra dan Mi'raj yang berbicara di situ adalah kata iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi anak taro lucu e, tafakkuri lo masih. Baja singadi, malasa idi ambo'e indo'e. Bahkan mateki baja singadi, niga melo bacangki deceng narekko tania wijatta. Bu, Bu, mateki baja singadi, kira-kira niga tau melo bacangki Al-Fatihah? Lakkaitta? Ha? Yakiki ga nabacangekki Fatihah lakkaitta ko mateni 30 sitaung? Pak, yakiki ga mate beneta 5 puleng, yakiki ga toli tabacangeng mopa Fatihah? De, nah. Poleka umrah baru-baru masa mamoka alena Bapak Ketua Basnas. Engka makkunrai, taddampengka makossara amani bateku. Mate lakkenna, nappa mallakkai pemeng. Ya. Tapahammoka apa-apa? Dua. Mate lakkenna, nappa mallakkai pemeng. Makkutani iyaro sahabatku, makkeda, "Bu, Taunrangeng mo lakketta iyaro matewe. Ya, taunrangeng mo lakketta iyaro mate. Bettuanna ko loki tu umrah, ko loki umrah, puraki umrah pertama, alhamdulillah. Meloki male umrah kedua, bisa kita umrahkan kepada keluarga kita yang meninggal. Makkutana iyaro sahabatku, "Bu, taumrahkan mo lakketta?" Bettuanna, ero lakketta mate. Aga pappebalinna iyaro makkunrai? Makkeda pappebalinna, "Wallufaininna itu ala yolo. Wallufaini itu lakkekku yolo." Bettuanna ada, tidak ada jaminan iyaro keluargata, lakketta, beneta akan membacakan kita Al-Fatihah, kebaikan dan lain sebagainya. Makanya, nigami rennuang, de lain sangadinna wija-wijatta. Makanya pabbiasa anak elo masigi e. Ko marukkai lari, tani lari. Yang penting tania bapakna lari. Maderri to tu engka kasi pengurus masigi, nappa lari-lari anakna nasuroni medde. Jalalo, jalalo. Aleku carita kenapa saya selalu berada di atas mimbar. Nasaba tempoku beccu pada ro anakta lari-lari, akko metto ma mimbar itu maccule. Kenapa bisa? Nenekku imam, bapakku pengurus masigi. Jadi ko metto ma ro maccule. Tempona menre ka bunga-bunga, menre maccarama, engka to matoa podakka. Makkedana, weta mofo toli itojang akko sidappena mimbarai. Ipatinro ko yase'na mimbarai, makkokkoe maccarama no yase'na mimbarai. Itu adalah berkah besar. Makanya anak-anak makkokkoe masih itu di maccule. Alhamdulillah. Ivalisi pole. Makkeda Isra Mi'raj yang berbicara adalah iman. Dan bukan hanya skenario makkeda tappa meloi Puang Allah Ta'ala mundangi Nabitta, tidak. Malampe perjalananna nappa terjadi yang namanya Isra dan Mi'raj. Purai kajajiang mappangewangi langie na tanae. Aga nappangewangi langie na tanae? Makkeda langie na tanae, "Man huwal akram?" Niga malebbi, iko ga langie, yarega na tanae? Pada lebba tu idi rupa tauwe, toli yaseng aleta malebbi dibandingkan orang lain. Massappisengngi, toli nasengngi alena malebbi dibandingkan sappisenna, mabbali bola toli nasengngi alena matanre alena daripada bali bolana. Lasanna ati, yetu lasanna ati. Enengka tau toli nasengngi alena malebbi dibandingkan dengan yang lain, lasa ati, yetu lasa ati. Magi nalasa ati, nennia magi toli nasengngi alena malebbi dibandingkan dengan orang lain. Narekko iyero kacamata nafakewe, kacamata bere-bere mate ko yolo bolana de nitai, tedong loppo mate ko yolo bolana tauwe naita. Iyanaro nassabari toli nasengngi alena malebbi. Makkeda langie, napodangi tanae, niga natu kaminang malebbi, langie ga yarega na tanae? Jadi, Pak, tega malebbi langie na tanae? Engka ro mengkalinga mette makkeda malebbi langie. Mappangewang langie sibawa tanae niga je tu malebbi. Makkeda langie napodangi tanae, aga mappunnai tana sehingga masengngi alemu malebbi. Makkeda tanae, erangi. Engka maneng anre kessing, anre kanja'e ko lebo'ku, de gaga kutu. Meloki manre kateni sala. Tega ko langie. Aga pi onde-onde, de gaga ko yase. De gaga kutu. Makkeda langie, betul. Sininna anre-anre kessingnge engka maneng ko yabe lebo'mu. Naikia, Degaga engkana iyatu yamaneng narekko degaga matasso. Meloki maga idi paggalungnge ko degaga matasso. Meloki maga narekko degaga wenni. Akuasanna maneng langiero, onrona maneng langiero. Meloki magalung. Na degaga riaseng assisellengenna essona wenni, matahari tidak mengelilingi bumi. Weh, Pak, ternyata menurut penelitian, duangessoni duampenni, 2 kali 24 jam, de'na berubah, de'gaga riaseng wenni, iye pellana lino akan mencapai 100 derajat Celcius. Mai ko 100 derajat Celcius, Pak, iye waiye rede-rede maneng pada ko mappellawaiki ko komporoe. Semuanya mendidih. Ko rede-rede manenni waiye. Meloki minung, meloki makkeda paccekke, de'gaga yaseng paccekke. Meloki ta maggaluki, meloki tari wai asewe. Na wai rede-rede lei patamang. Panasu batanna asewe. Meloki lao mammeraja ke, meloki nange dio. De'gaga. Magi 100 derajat Celcius. De'na gaga cemme. De'na gaga dio. Maka iyatu anre mappuangnge nange linoe tana, de'gaga engkana, ko de'gaga matasso. Makkedasi tanae, narekko fale mukalaka koro ri aseku iya engka tau massempajang, engka tau mattawafa, de'gaga ketu yase. Aga nafuada langie, wuh, masangammai, masangammai de'gaga tau ko massempajang yase. Masangammai de'gaga mattawafa ko yase. Iyatu iko ko linoe. Napodangi tana, iyatu iko ko linoe. Wedding jaji 100 tau, 50% massempajang. Talakka lagi. Dari engka tau enneng isi bola. Tellu massempajang. Dan bukan rahasia umum. Makkedai langi, iyaro iya langit pertama, langit kedua, sampai langit ketujuh. Nengka malaika pasti massempajang. Tasengamme, Pak, de nassempajang malaika, massempajang. Nasaba iyatu sempajang ipegau'i jama-jama malaika. Langit pertama, iyaro malaika e massempajang tettong matteru. Langit kedua, iyaro malaika e massempajang roko matteru. Langit ketiga, iyaro malaika e massempajang purasi tettong roko si, purasi roko tettong si. Di langit yang keempat, iyaro malaika e massempajang sujud matteru. Di langit yang kelima, iyaro malaika e massempajang tudang matteru. Di langit yang keenam, iyaro malaika e massempajang purasi sujud, tudasi, purasi tudang, sujud si. Di langit yang ketujuh, iyaro malaika e massempajang mabbere selleng lao atau, mabbere selleng lao dio. Purasi mabbere selleng lao dio, mabbere selleng si lao atau. Purasi mabbere selleng lao atau, mabbere selleng si lao dio. Makkoro massempajang maneng. Masangammai de nassempajang ko yase e tana. Masangammai makkeda mattawafaki ko lino, mattawafa to malaika ko yase. Bekka siaga ki maccanne ko mattawafaki? Bekka pitu. Magi na bekka pitu? Nasaba pitu tingkatan langit yang ditempati malaikat tawaf. Mattawafai langit pertama, kedua, ketiga, sampai langit ketujuh. Nampai tu wekka pitu ki maccanne ko Ka'bah ko mattawafaki. Oke, timore mopa, asele mopa attawafakengnge. Ya. Jaji ukala ko je tanah. Adanna langi, "Ukalako, ukalako." De' mulle kalaka. Makkeda tanae, "Engka mofa siddi. Akko mukalani iyewe, mangaku na mukala." Makkedai langi, "Aga ero?" "Ko yasekku iya engka riaseng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tau kaminang malebbi, mappammula Nabi Adam sampai dengan manusia yang terakhir. Iyana Nabi kaminang malebbi. Dari sekian banyak manusia, dipilih manusia terbaik menjadi 25 nabi, tamai Nabi Muhammad. Dari 25, dipilih lagi menjadi lima, menjadi ulul azmi. Tamasi pangulutta Nabi Muhammad. Dari lima ini dipilih lagi menjadi satu. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nomor siddi." Makkeda langi, makkeda tanae, "Engka mofaga mulle kalalebbi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Narekko engka katu yase kalalebbi Nabi Muhammad, mengakuka makkeda malebbi ko langi na tanae." Mammekko langi, mammekko langi, makkeda, "Mangakuka ikalakko tanae." Nasaba engkai Nabi Muhammad ko tu yawa, de' gaga ko yase. Maka dari peristiwa ini, mello doangngi langi ko Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, penrekekka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yase ko langi. Paleccakekka langit pertama, paleccakekka langit kedua, ketiga, sampai langit ketujuh, ya Allah, penrekekka lo yase. Narekko de' nulle menreko yase, penrekeng mokka kasi Puang." Parello doanna langie purana nangnge mappangewang sibawa tanae. Maka ketika terjadi amul husni, yasengnge amul husni, tempona nakenna Nabitta sara ininnawa. Masarai. Magi na masara Nabitta? Mate benena, mate amorena. Niga je tau masara ko mate benena? Padi? Masaraki ko mate keluarga, mate amorena. Tapi tania to amateanna amorena makkada sarai, nasaba de temmateta idi rupa tau. Tapi iyero sarai matena amorena nasaba de nengka nafuade kalimat la ilaha illallah nainappa mate amorena. Iyero sarai. Nasaba narekko ifuada moi kalimat la ilaha illallah nainappa mate, jaminanna tamaki suruga. Tamaki suruga. Tetapi degaga jaminan makkada de natolle pakkoranaka. Ijamiki tama suruga nakia degaga jaminan makkada de nifaleppaki koranaka. Aga bettuanna? Mappettuanni makkada sininna karesota tempona kuwaki ri lebo'na iye tanae, nakkitangi maneng Puang Allah Ta'ala, matan nasu ala ma yaisu alai, iyaro rupa tauwe mate sesuai tu sibawa kebiasaanna. Engkamma na maccapa-capa makkeda, "Ai, maccoapa uganrusu baca kalimat la ilaha illallah." Au, de na berlaku. De. Engka tau melo pamadang. Loi boleh sappaka eppona. Jokkana. Iyaro lettukku toli engkana napuada iyaro lokotto tomatoa. Toli pamadangi. Tapi tania asenna Puang Allah Ta'ala napuada. Pakanjaki coddinna, makkedaka deji nakkeda Puang Allah Ta'ala. Lo bicik-bicik i anakna, aga napuada iyaro? Aga napuada anakna? Sepa Ustaz, engka naseng puang ri lainna Puang Allah Ta'ala nasompa-sompa, iyanaro asenna puanna toli napau. Allupai makkeda aga passiro asenna puang. Iyaro naitu napau. Tappa talle ri lalenna atikku makkeda engkani nasengnge gurutta. Narekko engka tau, engka naseng makuasa ri lainna Puang Allah Ta'ala, de nulle puadai kalimat la ilaha illallah tempona melo mate. Pakkedaka engka koratta, nasaba de ufaccea korangnge ro wettue. Makkeda ana'na engka. Nalenna ubacangenni surah Al-Mulk. Pappasengngi, engkamma na tau makalellekko meloi mate, aja na surah Yasin tampa-tambakengngi. Surah Al-Mulk. Ya, sabangka tongnge je tu makalellekko melo mate. Ya. Nappitapna mata. Ubacani, nappai tengngana surah Al-Mulk ubaca, mammekko. Mammekko. Saya terus mengaji, mengaji sampai macawe lettu surah Al-Mulk, melo mani lettu surah Al-Mulk, tabbali iyero nangnge lapong tomatoa bacana. Nasellei iyero nangnge asenna Puang yolona, nainappa makkeda, "Allah, Allah, Allah." Ya. Di situ salah satu kemujizatan surah Al-Mulk. Kongka makalelle kita. Palisipe. Iyaro nangnge sarengngi Nabitta, nasaba matena amorena ri gau engkana de'na fuada kalimat la ilaha illallah. Maka datanglah malaikat Jibril menjemputnya. Tempona ijemput ko malaikat Jibril, mannessani ri pemahamatta yamaneng dibelah dada Rasulullah, kemudian dicuci hatinya. Ibissai atinna. Proses ini adalah proses yang keempat. Nasaba bekkeppa tu sesse arona Nabitta, ibissai atinna Nabitta. Ketika dia berumur 4 tahun dibuka, dicuci hatinya. Ketika 7 tahun dicuci hatinya. Ketika 40 tahun dicuci hatinya. Tempona melo menre tarimai parentana sempajangnge, dicuci hatinya. Aga bettuanna, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, makkeda iyaro atie, "Inna fil jasadi mudghatan." Majeppu ri lalenna lanro alena rupa tauwe engka sitekke juku. "Idza salahat salahat jasadu kullu." Narekko makessing iyaro sitekke juku, makessing manengngi lanro alena. "Wa idza fasadat fasadat jasadu kullu." Narekko masolangngi iyaro sitekke juku, masolang manengngi lanro alena. Iyanaritu atinna rupa tau. Makanya Nabitta mappammula beccu gangka battoa, ibissai atinna. Ini mengajarkan kepada kita. Mappammula anak-anak wijatta, jagai memenni kasi, jagai memenni. Mattoaki, melo ijagai ati. Mabbettuang toi makkeda narekko meloki siruntu Puang Allah Ta'ala, harusuki mapaccing. Harusuki mapaccing. Iyaro idi narekko meloki siruntu Puang Allah Ta'ala to massempajang, harusuki mapaccing, to majjenne. Ko meloki siruntu sibawa Puang Allah Ta'ala, mapaccikki secara lahiriah, mapaccikki secara batiniah. Secara batiniah, makanja niatta, secara lahiriah, iyaro meloe ipake massempajang mafaccingi. Pakeatta, pakeang melo ipake massempajang mafaccing moga. De' toga gaga najisi'na. Iyaro melo ipake massempajang assaleng pole moga ri anu hallalae. Ko engka pakeatta manessa memanni de' napole ri anu hallalae, aja memang natapake massempajang. De' natarima. Atau macarepa si magare-gareng. Kada engka lipakku, pole fege. We, engka sahabakku. Silalona pura mabboto pakennai, nallingakka lipa. Aja memang natapake. Aja tapake. Magi, de' natarima sempajatta. Makkotoro ko to majjenne. Makkotoro ko to majjenne. Iyaro jenne engka tu bettuanna, de' to majjenne bawang. Niga pammula pegau riasengnge jenne berwudu? Ale malebbina pangulutta Nabi Adam alaihissalam. Nabissaiwi limanna. Magi nabissaiwi limanna, jarinna? Nasaba makkeda pangulutta Nabi Adam, "Ubissaiwi limakku sarekkuammeng iye dosana limakku taddenna-denna manengngi nainappaka maelo massempajang mangolo ku Puang Allah Ta'ala." Magi nabissai limanna? Dosa aga je napegau pangulutta Nabi Adam? Tempona ri lalenna suruga, laowi peti'i iyaro buah kuldi. Nampai nabissai limanna, nasaba limanna lo peti'i iyaro buah kuldi, iyaro dosana limanna. Maka ketika kita berwudu, intinya, meloi ipataddenna-denna iyewe dosana limatta. Sebab iyetu limae mabessa tassala. Anakta laginna, madari de'na sedding ale, ikande tosi. Salah si. Padahal anakta e. Magi mukande toi. Anakku mua. Magi pale mukande toi. Aga aku tukkue sure. Tassala limatta de' sedding. Anakta i. Apalagi ko guru sikola. Madari kasi anak-anak mappakere-kere. Alle kande tosi. Nabi Adam nabissai limanna dengan harapan taddenna-denna dosana iye. Berkumur-kumur. Magi na berkumur-kumur pangulutta Nabi Adam? Nasaba nakkelorengngi taddenna-denna dosana lilana. Nasaba sipabbicara benena, napodangngi lakkenna, laoki male iyero, laoki male iyero buah kuldi. Terjadi diskusi. Iyanaro nampai kita berkumur-kumur sarekkuammengngi taddenna-denna dosana lilata. Nasaba iyetu dosana lila wai mega to. Apalagi ko siruntu'i dua tellu maccarita makkunrai, siko mabbeppana, ko pappegau'e, lari caritana, lari to gosipna, tattambai passidekkana, tattamba toi caritana lilana. Magi dosana metto nilai malemma'i, malemma. Makanya kita berkumur-kumur. Apalagi tu ko to majjenne, wih, mega ladde ujianna itu. Nampai itu iblis La Temmammukka, nappaki melo majjenne, nafakatulu-tuluni. Meloki mita buktinna. Mabbali bolaki, anggaplah telluki mabbali bola. Sitinro-tinroki melo lo massempajang mangaribi. Tempona nangnge sitinro-tinroki lo massempajang mangaribi, degaga maccarita. Sisenna lettu ko yolona jennekangnge, nappa yukkakarangngi melo majjenne, engkana mappammula maccarita. Pole ko ga mammeraja na wenni? Mappebali iyaro siddi, iye, pole ka. Mita moga yanu, iyaro bongonna 3 taunni mammeraja toli tuttu ro napake. Magi ronnangnge nataniaki ko lalengngi maccarita? Magi nalettupi ko ajjennekengnge nappaki maccarita? Magi nappakkoro? Nasaba jama-jamanna iblis La Temmamukka. Melo kurangi appalanna jenne. Purai berkumur-kumur pangulutta Nabi Adam, dicuci lagi mukanya. Magi nabissai tappana, matanna. Nasaba matanna mita iyaro buah huldie makkeda engka eroe. Makkotoro idi ko majjenneki, leibissai matae mage, sarekkuammengngi taddenna-dennai dosana, nasaba mega dosana matae. Meloni jello massempajang mangaribi yolai motoroe. Makanja niatta melo lo massempajang mangaribi. Engka si anak makkunraiwe siruppa, de si najilba, lairita si. De nerita ileppu tau. Makanya kita berwudu. Lebih rupai supaya taddenna-denna i dosana matae. Dari tangan sampai siku. Magi nagangka siku? Nasaba iyaro nange buah huldie nalai pangulutta Nabi Adam, nakalokkongi. Jadi aja takkeda iyaro yasengnge buah huldi, biccunya yang pihak tidak. Maraja. Nakalokko pangulutta Nabi Adam. Sehingga nabissai limanna gangka siku. Dengan harapan makkeda iya limanna taddenna-denna i dosana. Purasi limae gangka siku, ulue si. Magi na ulue? Iyaro pangulutta Nabi Adam purana nala iyaro nange buah huldie, najujungi. Akko yase'na ulunna nataro. Magi nabissai ulue, isapui wai ulue. Nasaba maderri to iye akkalatta toli messi. Maderri je massempajangngi laing mopi fikkiriki. Apalagi ko toli maddekeng. Taroni jolo mabbette baleka. Macawe moje masigie. Taroni jolo mannasuka. Upassadiani jilbabku, ko kama'ni pabbangnge, lari na lo masigie. Mabette baleku, manasu nanreku, jaji bere jamaku. Katotu magreke mako. Yarega orani maderri toli maddeki, taroni jolo goncing-goncingi bunga-bungaku dan lain sebagainya. Kama kita lari lo masigie. Macawe moa. Jaji bikin. Sisenna kama pakkamae. Nala jilbabna nalari lo masigie. Matteru takabbere, Allahu Akbar. Toli nengarani, we, poreku ga maddekeng. Jaji bette baleku, mannasu nanreku, jaji bere jamaku. Rakaat kedua. De napaja maddekeng, baja makko siro efisiensi waktu. Mabbere selleng pi, "Assalamualaikum warahmatullah." Mabbere selleng toni, "Assalamualaikum warahmatullah." Nappai maringerang, de pale napura majjenne. Rogini. Magi na rogi na toli maddekeng lino sa. Makanya dicuci, isapu wai ulutta. Selanjutnya telinga. Magiro cili. Nasaba deccilinna pangulutta Nabi Adam mengkalingai caritanna benena. Magi cerita di Nabi saya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Maderri engka tau. Maderri engka tau. Detona gosip, tapi tudang ko tengngana paggosipe. Engka tau maggosip sideppena, tapi detto alena na merengkalingami. Detto dia nasa ya wacce maggosip, tapi engka koro. Waleki contoh, waleki contoh. Pak Kapolsek, seumpama engka tau boto tellu, engka tau mabboto tellu ko bola rondang. Tiba-tiba engkaki pole tudang-tudang manontong. De tabboto, manontongmi. Tinggal biar mabboto tellu. Engka Pak Kapolsek tikkaki. Letikka toki ga? Laiyalaki. Magi nasaba engkaki ko ronrongnge. Tamaki jori. Makkotoni ro iyaro nangnge paggosip e, tellu tau maccarita, de alena naccarita, marengkalingani. Tamaki jori. Tamaki jori. Makanya bisa doccilie. Mage sarekkuammengngi iye nangnge doccilitta e, taddenna-denna i dosana. Kaki kita dicuci. Magi nabissai ajewe, ajena Nabitta, pangulutta Nabi Adam berjalan mengambil buah khuldi itu. Ibissai aje. Magi nabissai ajewe, mega to dosana itu ajewe. Magi dosana aje. Tudang-tudanni je pura massempajang Isya. Mengkalinga si lettong. Tigi munrere lettong iro. Ai. Taro tolo mammotoro-motoro iruntu ammai. Jokkasi. Dosana ajewe, dosana ajewe. Makanya dicuci kaki kita. Ibissai ajeta. Iyanaro intinna nibissai atinna Nabitta, nakkeloraki mafaccing nainappa tu massempajang. Nakkeloraki mafaccing nappa tu massempajang. Nainappa menreni Nabitta. Tempona menre Nabitta, ketemulah nabi-nabi. Di langit keenam, ketemu dengan Nabi Musa. Kita ringkas ya, jangan diambil 1, 2 sampai 5. Di langit keenam ketemu Nabi Musa. Langit ketujuh ketemu Nabi Ibrahim. Magi nayase onronna Nabi Ibrahim na Nabi Musa? Kenapa Nabi Ibrahim di langit yang ketujuh, Nabi Musa di langit yang keenam? Padahal Nabi Musa sipabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala. Magi nayase onronna Nabi Ibrahim na Nabi Musa? Jawabannya sangat sederhana. Makkeda, iyero kualitasna pangulutta Nabi Ibrahim, na yase'na Nabi Ibrahim na Nabi Musa. Iyero Nabi Ibrahim malaboi, mabessai, pessui waramparanna ri lalenna agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyero pangulutta Nabi Ibrahim. De namelo manre ko degaga tau mewa sibawa manre. Engkaga mulle molai? De namelo manre wenni ko degaga to polena. Imo atau biasa ini kalamanna to mapperri-perri manre subbu-subbu, ko engka tau, nappaki messu mewa yada. Nabi Ibrahim tidak. Iyaro pangulutta Nabi Ibrahim, iyapa namelo manre ko engka to polena. Ko degaga to polena, dokka jo sappa tau nainappa nopi. Newe siba manre. Iyapa ini massubbuki ko engka tamu. Jadi berbeda dengan Nabi Ibrahim. Aga bettuanna, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah? Aja mota pappadai bateta pangulutta Nabi Ibrahim. Cukup kewajiban kita terhadap harta yang dilakukan. Aga iyaro? Pessui sekketta. Oke, Ketua Basnas. Passui sekketta, tigi monro passu sekkae. Di UPZ, UPZ Basnas. Magi naparellu ko UPZ i passu sekkana? Engkamma na makkeda, makessing ko iya langsung mabberengngi ke yang bersangkutan. Dessa nasala. Tetapi, magi nekalola sekkae, engka pengelolaan sekkae. Sarekkuammengngi makanjai atoro'na. 10 fakkere miskin ri lalenna kampotta, yakketaurengngi, aja akkamma na iye 10-e, duami bawang toni mallolongeng narekko de'na kalola nasibawa madeceng. Maka pemerintah kita bentuk i siddi petugas yang disebut dengan UPZ. Iyanaro kalolai, iyanaro pakanjaki, iye tawarengnge, iye werengnge, iye werengnge. Karena sarana sempajak. Tasengamme ibbuna mi pengurus e makkeda massempajangi, massempajangi mi melo yale, de, melo ki mite buktina. Ki mite buktina. Ko tamani calori'na kuburu'e baja singadi. Pakanjaki colinna. Ko tamani calori'na kuburu'e baja singadi. Laiyantara'ni tu, yantara'ni ko keluargata, yantara'ni ko wija-wijatta, yantara'ni ko sahabatta, sikampotta, waramparatta sebagian dipakai untuk mengantar kita. Engka toni amala madecetta mantaraki. Laipattamani ri lalenna calori'na kuburu'e, kemudian ditutup. Tempona laitutup, madde'ni pengantarae. Jaa malakani, datanglah dua malaikat. Engkana dua malaikat takkappo, Pak. Magi ero dua malaikat? Meloi makkutana. Aga pakkutanana ero dua malaikat? Man rabbuka, niga Puang? Tempona engkani ero dua malaikat. Maka yang akan menjawab pertanyaan itu, di sini poin pentingnya, yang akan menjawab pertanyaan itu, di sebelah kanan kita, tettongngi sempajatta. Di sebelah kiri kita, tettongngi sekke'ta. Uppanna-uppanna engka salah seuwanna degaga pole iya dua, maka iyaro siddie degaga akkegunana. Tettongngi sempajatta, na degaga sekke'ta, de nulle mappebalie sempajang, maddei sempajang. Narekko engka sekke'ta, nekia de nengka nassempajang, maddei sekke'ta nasaba de nulle mappebalie, nasaba degagai pasanganna. Maka betul sekali tu nangi Puang, makkeda passempajangngi melo yaleng mali. Nasaba de mato gaga engkana tu sempajangnge narekko degaga sekke, de mato gaga engkana sekke narekko de napatettong sempajang. Agana yaleng ero to de nassempajang. De mato gaga engkana. Tomatoa malebbi engkae hadir. Tellu parenta ri lalenna Korangnge de nengka nappasang, de nengka na de nasiaddappireng. Massompa ko Puang Allah Ta'ala mattulu ko tomatoae. Massompaki ko Puang Allah Ta'ala, madorakaki ko tomatoae. De natarima sompangetta. Mappedecekki ko tomatoatta, de to sompa ko Puang Allah Ta'ala, de gaga engkana. Yang kedua, sempajangnge sibawa sekke'e. Sempajangnge sibawa sekke'e, wekka 28 narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorangnge. Dari 28 kali disebutkan di dalam Al-Quran, de nengka na de naddappireng parentana sempajangnge sibawa parentana sekke'e. Wekka tellumi bawang Puang Allah Ta'ala narampe, maaf, wekka duami bawang Puang Allah Ta'ala narampe parentana sekke'e, de nasiaddappireng sibawa parentana sempajang. 28 kali mesti bersama. Aga bettuanna? Narekko engka tau massempajang, de napessui sekke'na, de nakkeguna sempajanna. Narekko engka tau napessui sekke'na, de napatettongi sempajanna, de nakkeguna sekke'. Pentingna riasengnge sekke'. Maka untuk mengikuti pangulutta Nabi Ibrahim, pangulutta Nabi Ibrahim yang penuh dengan kedermawanan. Iyanaro bawang jolo, sekke'ta, sekke'ta, sekke'ta. Imonri fi ero mattraktir e. Monri fi. Iyamoro jolo, sekke'ta, sekke'ta. Taparessai ulawetta, Bu. Genna ammani sipassekkereng de napessu sekke'na. Bahaya tu. Siaga egana sekke, siaga egana ulawetta, nagenna sipassekkereng. Mayoritas ulamata idi Ogi makkeda 85 gram, engka to makkeda 82 gram. Jadi matu ko lisuki Bu, timbang manenni ulawetta, genna ga 85 gram. Ko genne'i, hubungi Basnas. Makkeda tega jero ibilang Pak Ustaz, engka toje upake lo bottingnge, Engka tokko doccilikku pake esso-esso, engka to waddawa esso-esso, fega ribilang. Makkeda iyaro ibilangnge sininna ulawetta sangadinna de'e naipake, sangadinna ipakewe esso-esso. Yasengnge ipake esso-esso, mannasuki, Bu, ipakei, massessaki ipakei, laoki pasae tapakei, esso-esso tapakei, laoki WC-we tapakei, toli tapakei matteru. De'na yabbilangngero. Biasana de' tu namega ero, de' namega. Paling 2 mi garang. Ya, 3 mi garang, 5 mi garang, dan lain, de' ni patang ya. Tega pale yabbilangngi? Iyaro yabbilangngi, iye pa naripake ko meloki maggayangngi. Apa botting bali bola, wih, massu maneng lawanna. Akko arona, akko doccilinna, akko limanna, gangka sikku. Onronna ko laowi bottingnge, de'ge namaka pella napai makkipas. Mai melo yappita, Bos. Hati-hati. Takabboro amani. Iya maneng nami bilang, ko genna iya 25 gram, passui sakkana, hubungi Basnas. Agapi, ko kampotta mega. Gabah. Duppaki 1 tong 3 pikulu sitengnga. Genna isikoro taduppa, passui sekke'na 5%. Agapi, pakkanre gajiki. Pakkanre gaji. Yasengnge pakkanre gaji, pakkantoro, dan lain sebagainya. Narekko engka tau jamanna ipagajimi kasi. Ko genna'i gajitta ri lalenna sitaungnge, telliang ulaweng 85 gram ri lalenna sitaungnge ero gajitta, nakennaki tu kewajibang pessui sekke'na. Ya, pada tarekeng. Yarega engka dita ko bangnge, yarega engka dita, iyaro dita, dimanapun berada. Yappinrengeng togi, ko togi bangnge, ko togi yawana kasoro'e tataro. Nagenna iyaro dita angke'na yalliang ulaweng 85 gram. Nakennaki kewajibang passui sekkata. Ya. Jadi narekko meloki malebbi, makkaceri alebbirenna pangulutta Nabi Ibrahim, alaboki, alaboki. Terutama iyaro nangnge kewajibatta, alabongetta, alabongenna pangulutta Nabi Ibrahim yang menyebabkan matanrei onronna dibandingkan nabi-nabi yang lain yang dilalui Rasulullah ketika melaksanakan yang namanya Isra dan Mi'raj. Menre si ri langie, tempona menre ri langie pangulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka malaika. Iyaro malaikae nitana Nabitta, we, nallufai massalawae. Nasaba tasselengngi. Manengka je tau lino tappa lettu ko langi. Kira-kira engka pemikirannya seperti itu malaikat ini. Nallupai massalawae. Tempona labe Nabitta, nallupai massalawae. Iye nangnge malaikae, silalona tappa ifaturu darajatna ko Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba nallupainna massalawae. Aga pengajaranna, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah? Makkeda narekko meloki malebbi lino ahera, meloki malebbi ri lebo'na tanae, malebbi ri lebo'na langi, pamegai salawa'ta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sibalikanna, narekko engka tau De siseng gaga salawatna lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka weddingngi nassabari naipaturu darajatna pole ko Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maka pamegaiwi, pamegaiwi salawat tapa, Bu. Mannasuki assalawaki, Bu. Massessaki assalawaki, Bu. Tega salawa mabessa marommo ipuada. Iyaro tapuada. Sallallahu alaihi wasallam, massessaki toli makkelo-kelo salawat toki. Itu akan meninggikan derajat kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, sitongenna malampe mupi bicara. Tapi malala wenni. Wih, meloni pale sijang. Ya, mudah-mudahan tangkani jolo kurang lebih. Mudah-mudahan di lain waktu. Dewa jam, nappaki lettu yase, nappaki lengi, nappai, depa nalettu sempajang. Baik, Bapak Ibu yang dimuliakan, taddampengka, taddampengka. Kita tutup dengan bersama-sama membaca surah Al-Fatihah. Kita bacakan surah Al-Fatihah, Al-Fatihah kita kepada kedua orang tua kita masing-masing. Imbangi leleni ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Ko leleni ko ri sesena pammasena Puang Allah Ta'ala, mammuarei barakka'na surah Al-Fatihah ta, natattamba palanna. Ko tuo mopi tomatoatta, mammuarei barakka'na surah Al-Fatihah ta, namadising-dising, na engkaki siwollong-pollong nasibawa madeceng ri lebo'na iye tanae. Ala hadhihi niyah bi barakatil Fatihah yang kita khususkan kepada kedua orang kita, kedua orang tua kita masing-masing. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka. Ihdinas siratal. Amin. Amin. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.